Ok, nyob zoo os cov me phooj ywg sawv daws, kuv kho kuv tsev tas hnub no. Ces hnub no ces lawv tuaj, kuv ntiav Meskas tuaj pua carpet rau xwb ces kuv kho tau everything tag du lug. Nej saib zoo zoo nkauj li no na. Hnub ntawm ib mas qab qab neeg tab sis hnub no ces kuv tuaj muab kheej tag nrho ces lawv tuaj pua kiag carpet rau thiab ces kuv tsev zoo nkauj tshiab tshiab os. Ces lub hoob no yog lub hoob loj loj es ib hoob loj na, hoob no loj. Ces no yog qhov mus nraum zoov. Lub closet hnub ib dawb dawb dim heev na, muab pua tau zoo zoo li no na. Pua tau tshiab tshiab rau thiab tha xim kuv kho rau zoo nkauj tas huv li lawm. No ces tej no kuv pua carpet tshiab tshiab rau, kuv yuav tau cov carpet phim phim, grey es phim phim kuv cov phab ntsa, kuv cov phab ntsa kuv tsis tha xim dawb dawb rau qhov kuv tsis tshua nyiam xim dawb dawb ces kuv tha cov xim grey tsem tsawv zoo li dawb tab sis nws kuj tsis yog dawb thiab, nws grey tsem tsawv. Ces kuv tha cov ntawd ces nws zoo nkauj os, thiab nej puas pab kuv nyiam os. Kuv tha cov ntawd mas cov ntawd kuv saib zoo nkaus li zoo nkauj na. Tej zaum yog kuv tha kuv lub los tej zaum kuv yuav tha cov zoo no thiab. Lub hoob no ces yog ib lub hoob pw thiab. Ces pua carpet tshiab tshiab rau tag nrho li. Pua carpet tshiab tshiab ces Hmoob los nyob, Hmoob maj maj los nyob, Hmoob twb los lub, Hmoob twb taij taij kom kuv ua kom tiav rau lub 3 hlis ntuj no ces kuv tias kuv mam rau rau siab kho kom tiav ces kuv lawb kiag hauj lwm los ces kuv los kho tsev xwb. Kuv los kho tsev kho ub kho no tha xim thiab ua ub ua no ces kuv rau rau siab ua kiag es yuav luag ib lub hli kiag no ces tiav kiag 20 tawm hnub no mas ces tiav kiag lawm. Tiav kiag kuv tsev lawm, kuv tsev zoo nkauj dav dav kawg mas zoo nkauj dav dav ces yeej muab kho kho tshiab thiab pua carpet tshiab tshiab tib si rau thiab ces ub no tshiab tshiab zoo nkauj rau. Sis lub kitchen no kuv tsis tau pua rau qhov tias nws kuj tseem siv tau thiab ces kuv tias kav liam, tseem siv tau thiab ces cia li no es lwm zaus yog tias ho muaj lwm tus ho, lwm tsev neeg ho tawm lawm no los kuv mam ho pua lub kitchen no tshiab. Ho tej tub kitchen no los kuv yeej ua, kuv tha xim zoo nkauj tshiab tshiab rau tag nrho lawm. Ces no ces yog kuv lub kitchen na, kuv lub kitchen es kuv muab tha xim rau tib si ces kuv lub tub yees no kuv qhuav yuav tshiab rau thiab xwb os. Ces kuv lub qhov cub no los yeej tseem zoo kawg thiab ces kuv tsis tau yuav qhov cub tshiab. Ces lub tub yees no kuv yuav tshiab rau ces kuv tha xim tej no tshiab tshiab zoo nkauj tag nrho. Hauv tsev no ces kuv muab kho tag nrho, tej closet khib khib nyiab no los kuv muab kho tag nrho, tom hoob txaj no los muab kho tag nrho, no yog ib hoob pw thiab. Ces nws yog peb hoob pw na, peb hoob pw ces hoob no mas puas puas heev os, hoob no me nyuam sau sau ntawv thiab me nyuam ua phab ntsa puas tag, me nyuam ua phab ntsa tawg tag, kuv kho lub no tib si. Ces lub closet es qias qias neeg, hnub ib peb kho lub closet na, lub closet no mas qias neeg hnub ib, hnub ib mas qias neeg tshaj plaws li. No puag saum no mas qias neeg heev, tab sis twb muab kho tau zoo nkauj tag nrho, kho tau tiav tas huv ces Meskas twb tuaj pua carpet tib si lawm ces zoo nkauj kawg, zoo nkauj ces lawv los nyob los lawv yeej huv huv siab li lawm. It's very nice. Hi, Patty. What you looking for? Me, Patty, txiv hlub. You're so cute. Are you visiting people? Hi, Luna. Luna, what you doing, Luna? Luna and Patty? You want this one? You want this house? Luna and Patty? Ib family tawm mas kho tsev nyuaj tiag tiag. Kho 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 mas yus mas tsis tau so li. Mus hauj lwm los txog ntua xwb mas twb tuaj kho mas kho me hoob nab kitchen puas tsav puas yam kho tag li mas kuv mas sab tas huv li. No ces yog mus tom hoob nab, mus tom hoob nab twb muab tha xim tib si los, tej floor tawg ntawd tib si txhua yam tau zoo li tag nrho li os. No ces leej twg los nyob los huv siab si los nyob. Thaum ub es yus mus xauj tsev mas tau cov niag tsev khib nyiab, cov tswv tsev ua cov tsev khib nyiab rau yus mus xauj xwb. Kitchen mas qis neeg qis neeg qab quav laum tau li ntau. Tab sis kuv lub no mas kuv tu zoo thiab tsis muaj kab laum, tab sis nas mas yeej muaj thiab na, muaj thiab tab sis yuav tshuaj tua thiab ces yeej tsis, nas kuj tuag tuag thiab kuj tsis tshua muaj thiab. Tab sis yeej khais txog kab laum mas tsis muaj lauj, kuv pua kho pem tshiab tshiab thiab yeej tsis muaj lawm. Cov floor no kuv pua tau cov concrete es tab tom phim phim kuv cov phab ntsa xwb, rau qhov cov phab ntsa no kuv yuav cov phab ntsa es xim concrete tsis tsawv ces kuv coj los ces kuv ho cia pais yuav lucky yuav tau cov qhov pem concrete no tab tom phim phim zoo nkauj kawg. Ok, tso no sawv daws saib, lwm hnub kuv ho mus kho lwm lub tsev no los kuv mam ho thaij rau peb saib dua. Es kuv thaij cov puag thaum ub khib nyiab ntawd rau peb saib tag ces thib no kuv ho tso cov es kuv kho tas no rau peb saib thiab ces peb saib li no xwb, lwm zaus kuv mus kho lwm qhov chaw no mam ho thaij dua na. Sib ntsib dua es yog nej ho saib kuv es nej nyiam kuv thiab no los pab nyem like thiab pab share thiab pab no subscribe kuv os. Ok, sib ntsib dua, ua tsaug.